Yakin sudah tahu semua tentang kucing Anda. Bagaimana jika saya beritahu Anda, banyak hal yang selama ini Anda kira fakta tentang mereka, ternyata cuma mitos belaka. Contohnya, suara dengkuran, purring, khas yang Anda dengar setiap hari itu, bisa jadi punya arti yang sama sekali berbeda dari yang Anda duga. Hari ini, kita akan membongkar 6 mitos paling populer tentang kucing yang sudah saatnya kita berhenti mempercayainya. Bersiaplah. Karena beberapa pengungkapan ini mungkin akan mengubah total pandangan Anda tentang si teman berbulu dan membantu Anda merawat hewan peliharaan Anda dengan lebih baik. Kucing telah hidup berdampingan dengan manusia selama ribuan tahun. Sepanjang waktu itu, mereka menjadi bintang di dongeng, legenda, dan tentu saja sumber banyak kesalahpahaman. Beberapa mitos lahir dari salah tafsir perilaku mereka. Sementara yang lain datang dari film kartun atau kisah-kisah kuno. Namun, memahami hakikat sejati kucing adalah kunci untuk kesehatan mereka dan terjalinnya hubungan yang harmonis antara Anda dan mereka. Mari kita mulai dengan sebuah mitos yang sepertinya sudah diketahui semua orang, bahkan bagi yang tidak punya kucing sekalipun. Mitosnya berbunyi, kucing selalu mendarat dengan keempat kakinya. Pernyataan ini begitu melekat dalam budaya kita hingga menjadi semacam aksioma. Kita melihatnya di kartun, mendengarnya dalam percakapan sehari-hari. Tapi, benarkah demikian? Sejujurnya, ada banyak kebenaran dalam mitos ini. Kucing memang memiliki kemampuan bawaan yang hampir ajaib untuk memutar tubuhnya di udara. Fenomena ini dikenal sebagai refleks menegakkan tubuh. Ini bekerja berkat struktur tubuh kucing yang unik. Pertama, mereka memiliki sistem vestibular yang sangat sensitif, yang terletak di telinga bagian dalam. Sistem ini langsung mendeteksi mana atas dan mana bawah. Begitu kucing mulai terjatuh, otaknya menerima sinyal darurat dan memicu serangkaian gerakan. Kucing pertama-tama memutar kepalanya untuk menyejajarkannya secara horizontal. Kemudian, berkat tulang belakang yang sangat fleksibel dan tidak adanya tulang selangka yang kaku, ia memutar bagian depan tubuhnya, lalu diikuti bagian belakang. Kakinya diregangkan ke bawah, punggungnya melengkung untuk meredam benturan, dan voila, kucing siap mendarat. Seluruh trik akrobatik ini hanya membutuhkan sepersekian detik. Namun, disinilah letak bahaya utama mitos itu. Kata selalu adalah sebuah pernyataan yang sangat berlebihan. Refleks menegakkan tubuh ini bukan sihir, melainkan fisika. Dan agar refleks ini bekerja, diperlukan kondisi tertentu. Kondisi paling penting adalah waktu, yang berarti ketinggian. Paradoksnya, jatuh dari ketinggian rendah, misalnya dari meja atau dari tangan Anda, bisa jauh lebih berbahaya daripada jatuh dari lantai 2. Kucing tidak punya cukup waktu untuk menyelesaikan putarannya. Akibatnya, ia bisa jatuh canggung ke samping, punggung, atau bahkan kepalanya, menyebabkan cedera serius. Di sisi lain, ketinggian yang sangat tinggi juga tidak menjamin keamanan. Ya, kucing akan punya waktu untuk memutar balik tubuhnya. Namun, hukum gravitasi tidak bisa ditiadakan. Kekuatan benturan dengan tanah akan sangat besar. Meski kaki berfungsi sebagai peredam guncangan, mereka tidak bisa menyerap seluruh energi benturan. Akibatnya, patah tulang anggota tubuh, robekan organ dalam, bahkan cedera rahang. Oleh karena itu, mohon lupakan gagasan bahwa kucing Anda kebal terhadap jatuh. Ini hanyalah mekanisme bertahan hidup yang, sayangnya, tidak selalu berfungsi. Pastikan memasang jaring pengaman di jendela, dan jangan mempertaruhkan kesehatan hewan peliharaan Anda hanya karena percaya pada mitos lama. Selanjutnya, mari kita bahas mitos kedua yang sudah melekat erat di benak kita berkat film kartun dan buku anak-anak yang tak terhitung jumlahnya. Kucing wajib minum susu. Gambaran anak kucing lucu yang menjilati susu dengan lahap dari mangkuk kecil sudah sangat familiar bagi kita semua. Ini terlihat sangat alami dan wajar, bukan? Tapi,
Disinilah kita akan menemukan kejutan besar yang tidak menyenangkan. Bagi sebagian besar kucing dewasa, susu sapi bukanlah camilan, melainkan justru bisa menjadi pemicu masalah pencernaan. Dan ada penjelasan ilmiah sederhana untuk hal ini. Semua ini berkaitan dengan zat bernama laktosa. Itu adalah gula susu. Untuk mencernanya dibutuhkan enzim khusus bernama laktase. Anak kucing kecil selama masih menyusu pada induknya memproduksi enzim ini dalam jumlah besar. Ini logis dan sudah diatur oleh alam karena susu adalah satu-satunya makanan mereka. Namun, begitu anak kucing tumbuh dewasa dan beralih ke makanan padat, tubuhnya memutuskan bahwa laktase tidak lagi diperlukan. Produksi enzim ini akan menurun drastis atau bahkan berhenti sama sekali. Hal yang sama juga terjadi pada banyak manusia. Seiring bertambahnya usia, mereka mengalami intoleransi laktosa. Nah, bayangkan saja, kucing dewasa yang hampir tidak memiliki enzim laktase yang dibutuhkan, minum susu sapi. Apa yang terjadi selanjutnya? Laktosa yang tidak tercerna akan langsung menuju usus besar, di mana ia menjadi makanan bagi bakteri. Akibatnya, perut kembung, gas, sakit perut, dan yang paling sering, diare. Ini jelas tidak menyenangkan, baik bagi kucing maupun bagi pemiliknya yang kemudian harus membersihkan kotak pasir. Tentu Anda mungkin berkata, tapi kucing saya minum susu baik-baik saja kok. Ya, memang ada pengecualian. Beberapa kucing mempertahankan kemampuan mencerna laktosa dalam jumlah kecil. Tapi itu tidak berarti susu baik untuk mereka. Susu sapi banyak mengandung lemak dan komposisinya sama sekali tidak seimbang untuk seekor karnivora. Jadi, apa yang harus dilakukan? Jawabannya sederhana. Minuman terbaik dan paling penting bagi kucing adalah air bersih dan segar. Air ini harus selalu tersedia. Dan jika Anda benar-benar ingin memanjakan hewan peliharaan Anda, di toko hewan peliharaan ada susu bebas laktosa khusus untuk kucing. Tapi ingat, itu hanya camilan, bukan sumber cairan utama. Mari kita tinggalkan stereotip susu ini di masa lalu, demi kesehatan dan kenyamanan teman-teman berbulu kita. Mitos berikutnya ini berkaitan langsung dengan emosi. Bunyinya begini, jika kucing mendengkur, itu berarti dia bahagia. Kita terbiasa berpikir bahwa dengkuran itu adalah manifestasi tertinggi dari kebahagiaan seekor kucing. Anda mengelus kucing, dia berbaring di pangkuan Anda dan menyalakan mesin kecilnya. Kelihatannya sudah jelas, dia sedang di puncak kebahagiaan. Dan dalam sebagian besar kasus, Anda benar. Kucing memang mendengkur karena senang ketika mereka merasa nyaman, aman, dan santai. Ini adalah cara mereka mengatakan, aku merasa nyaman, teruskan. Anak kucing mulai mendengkur sejak hari-hari pertama kelahirannya. Berkomunikasi dengan induknya saat menyusu. Ini adalah sinyal bahwa semuanya baik-baik saja dan susu mengalir lancar. Namun, disinilah bagian yang paling menarik dimulai. Mendengkur adalah mekanisme yang jauh lebih kompleks dan multidimensi daripada sekadar ekspresi kegembiraan. Para ilmuwan dan dokter hewan sudah lama menyadari bahwa kucing mendengkur dalam situasi yang sama sekali berbeda. Dan terkadang sama sekali tidak menyenangkan. Misalnya, kucing bisa mendengkur saat ia ketakutan atau mengalami stres berat. Anda pasti pernah memperhatikan ini saat berada di klinik hewan. Kucing duduk di meja, ketakutan, namun pada saat yang sama dia mendengkur. Ini tidak berarti dia menikmati pemeriksaan. Dengan demikian, ia mencoba menenangkan dirinya sendiri dan menunjukkan kepada sekitarnya bahwa ia tidak menimbulkan ancaman. Ini semacam bendera putih. Aku takut, tolong jangan sentuh aku. Lebih dari itu, kucing mendengkur saat mereka kesakitan. Hewan yang terluka atau kucing yang sedang melahirkan sering mengeluarkan suara ini. Awalnya ini terlihat tidak logis. Mengapa harus membuang energi untuk mendengkur, padahal kamu sedang kesakitan? Jawabannya mungkin akan mengejutkan Anda. Penelitian menunjukkan bahwa getaran yang dihasilkan oleh dengkuran memiliki frekuensi tertentu, dari 25 hingga 150 Hz.
Ternyata, getaran dalam rentang ini membantu penyembuhan jaringan dan bahkan penyatuan tulang. Pada dasarnya, mendengkur adalah bentuk penyembuhan diri. Kucing menggunakan pijat getar internalnya untuk meredakan nyeri dan mempercepat pemulihan. Ini adalah mekanisme evolusi yang menakjubkan. Oleh karena itu, lain kali Anda mendengar kucing Anda mendengkur, jangan terburu-buru mengambil kesimpulan. Perhatikan konteksnya, bahasa tubuhnya, situasinya. Jika ia santai dan bermanja-manja, ia bahagia. Namun, jika ia tegang, bersembunyi, atau menunjukkan tanda-tanda sakit, dengkurannya mungkin adalah panggilan minta tolong atau upaya untuk menyembuhkan dirinya sendiri. Mari kita selami dunia takhayul. Mitos keempat ini adalah salah satu yang tertua dan sayangnya masih sangat melekat. Ia mengatakan, kucing hitam membawa kesialan. Cukup seekor kucing hitam melintasi jalan, dan orang-orang yang mudah percaya akan langsung mengubah rute, memegang kancing baju, atau meludah ke belakang bahu mereka. Dari mana asalnya kepercayaan aneh ini? Akarnya tertanam dalam di Eropa abad pertengahan. Pada masa kelam itu, di era perburuan penyihir, segala sesuatu yang misterius dan tidak dapat dimengerti menimbulkan ketakutan. Dan kucing, terutama yang hitam, adalah kandidat yang sempurna untuk peran sebagai kaki tangan iblis. Gaya hidup nokturnal mereka, mata yang bersinar dalam gelap, gerakan tanpa suara, semua ini tampak supranatural. Gereja secara aktif mendukung ketakutan ini. Dipercaya bahwa penyihir dapat berubah menjadi kucing hitam untuk melakukan perbuatan gelap mereka secara diam-diam. Warna hitam diasosiasikan dengan malam, kejahatan, dan kematian. Akibatnya, hewan-hewan malang itu mulai diburu dan dimusnahkan bersama dengan wanita-wanita yang dituduh melakukan sihir. Ketakutan irasional ini terbukti sangat gigih dan bertahan hingga hari ini, berubah menjadi takhayul biasa. Namun, mari kita lihat ini dari sudut pandang logika. Bisakah warna bulu seekor hewan memengaruhi peristiwa dalam hidup kita? Tentu saja tidak. Ini hanya genetika. Warna hitam disebabkan oleh gen yang menghasilkan pigmen eumelanin dalam jumlah besar. Tidak ada sihir, murni biologi. Terlebih lagi, di beberapa budaya, kucing hitam diperlakukan sama sekali berbeda. Misalnya, di Mesir kuno, kucing dari warna apapun dihormati sebagai hewan suci. Di Inggris dan Jepang, dipercaya bahwa kucing hitam di rumah justru membawa keberuntungan, dan para pelaut memiliki kepercayaan bahwa kucing hitam di kapal menjanjikan pelayaran yang aman. Sayangnya, mitos konyol ini memiliki konsekuensi yang sangat nyata dan menyedihkan. Karena takhayul, kucing dan anak kucing hitam paling sulit menemukan rumah. Di penampungan, mereka tinggal lebih lama daripada saudara-saudara mereka dengan warna lain. Mereka lebih jarang diadopsi, dan terkadang sayangnya bahkan disakiti di jalan. Oleh karena itu, marilah kita menjadi orang yang rasional. Karakter kucing, kasih sayang, dan kesetiaannya sama sekali tidak tergantung pada warna bulunya. Kucing hitam adalah teman yang sama indahnya, penyayang, dan lucu, seperti halnya yang oranye, putih, atau belang. Dan lain kali, saat seekor kucing hitam melintasi jalanmu, jangan takut. Cukup senyumi dia dan doakan harinya menyenangkan. Mari kita bahas masalah kesehatan. Mitos nomor 5 yang sering membuat banyak pemilik kucing cemas berlebihan tanpa alasan jelas adalah, jika hidung kucing kering, berarti ia sakit. Keyakinan ini begitu umum, sampai banyak yang menggunakan hidung peliharaan sebagai semacam barometer kesehatannya. Kalau disentuh, hidungnya lembab dan dingin, wah, itu pertanda baik. Tapi kalau kering dan hangat, langsung panik dan buru-buru telepon dokter hewan. Sebenarnya, mengapa hidung kucing bisa basah? Kelembapan ini bukan cuman air. Ini adalah sekresi yang dihasilkan kelenjar khusus di hidung. Ditambah juga air liur dari kebiasaan kucing menjilati. Hidung yang basah punya fungsi sangat penting.
membantu kucing menangkap bau lebih baik. Partikel bau secara harfiah menempel pada permukaan yang lembab sehingga mempertajam indera penciuman mereka. Bagi kucing, penciuman adalah salah satu cara utama mereka menjelajahi dan memahami dunia. Lalu, mengapa hidung kucing bisa menjadi kering? Ada banyak sekali penyebabnya dan sebagian besar sama sekali tidak berbahaya serta tidak ada hubungannya dengan penyakit. Pertama, lingkungan sekitar. Jika suhu di rumah Anda panas dan udaranya kering, misalnya saat musim kemarau atau ketika pemanas ruangan menyala, hidung kucing tentu akan mengering lebih cepat. Tidak ada yang perlu dikhawatirkan soal ini. Kedua, tidur. Saat kucing tidur, mereka tidak menjilati hidungnya. Jadi, jika Anda menyentuh hidung kucing yang baru bangun tidur, kemungkinan besar hidungnya akan terasa hangat dan kering. Hanya dalam 10-15 menit setelah kucing membersihkan diri atau mandi sendiri, hidungnya akan kembali basah. Ketiga, aktivitas fisik. Setelah bermain aktif atau berlari, suhu tubuh kucing sedikit meningkat dan hidungnya juga bisa menjadi lebih kering. Tentu, dalam beberapa kasus, hidung kering memang bisa menjadi salah satu gejala penyakit. Misalnya saat kucing dehidrasi atau mengalami demam. Namun, dan ini yang paling penting, hidung kering tidak pernah menjadi satu-satunya gejala. Jika kucing sakit, Anda akan melihat tanda-tanda lain yang jauh lebih jelas. Lesu, menolak makan dan minum, perubahan perilaku, atau masalah buang air di luar kotak pasirnya. Jadi, hidung yang kering atau hangat saja bukanlah alasan untuk panik. Ini adalah kondisi yang benar-benar normal dan bisa berubah sepanjang hari. Daripada terus-menerus menyentuh hidungnya, lebih baik perhatikan kondisi umum dan perilaku kucing Anda. Itulah indikator utama kesehatannya. Biarkan saja hidungnya. Ia tahu kapan harus basah dan kapan harus kering dengan sendirinya. Dan akhirnya, mitos terakhir, yang keenam. Mitos ini mungkin yang paling menyakitkan bagi siapa saja yang tulus mencintai kucing mereka. Mitos ini menyatakan bahwa kucing adalah makhluk egois, narsis, dan mandiri yang tidak mampu menjalin ikatan mendalam dengan manusia. Konon, mereka hanya butuh makanan dan tempat berlindung dari kita. Seringkali, mereka dibandingkan dengan anjing yang konon mencintai pemiliknya tanpa syarat. Sementara kucing hanya membiarkan kita hidup bersama mereka. Kesalahpahaman ini lahir karena ketidaktahuan mendasar tentang sifat kucing. Kita mencoba mengukur perilaku mereka dengan standar manusia atau anjing. Padahal ini sama sekali tidak benar. Kucing bukanlah anjing. Mereka memiliki jalur evolusi yang berbeda. Dan oleh karena itu, bahasa komunikasi serta ekspresi perasaan yang sama sekali berbeda. Anjing adalah hewan sosial. Mereka terbiasa dengan hierarki, kepatuhan yang jelas pada pemimpin, dan ekspresi emosi yang berlimpah. Mereka akan melompat kegirangan saat Anda pulang dan mengikuti Anda kemanapun. Kucing, di sisi lain, secara alami adalah pemburu soliter. Nenek moyang mereka tidak hidup dalam kelompok besar. Oleh karena itu, sinyal sosial mereka jauh lebih halus, terkendali, dan lembut. Mereka tidak akan menciumi wajah Anda secara berlebihan untuk membuktikan cinta mereka. Mereka akan mengatakan, "Aku cinta kamu," dalam bahasa kucing mereka yang unik. Lalu bagaimana bentuknya? Berikut hanya beberapa contohnya. Ketika kucing berkedip pelan sambil menatap Anda, itu bukan karena bosan. Dalam bahasa kucing, ini disebut ciuman kucing. Begitulah cara mereka menunjukkan bahwa mereka sepenuhnya percaya dan merasa aman di dekat Anda. Ketika kucing menggesekkan tubuhnya ke kaki Anda atau menyundulkan kepalanya, itu bukan hanya sekadar meminta makanan. Di pipi dan dahinya terdapat kelenjar khusus yang mengeluarkan feromon. Dengan begitu, ia meninggalkan baunya pada Anda, menandai Anda sebagai miliknya, sebagai bagian dari keluarganya. Ini adalah manifestasi tertinggi dari kepercayaan dan kasih sayang. Bahkan keberadaan kucing di ruangan yang sama dengan Anda saja sudah merupakan tanda kasih sayangnya.
Ia bisa saja bersembunyi di bawah sofa atau pergi ke ruangan lain, tetapi ia memilih untuk berada di dekat Anda. Ia bisa tidur di kaki Anda, mendengkur pelan saat Anda bekerja di depan komputer, atau menyambut Anda di pintu. Penelitian membuktikan bahwa antara kucing dan pemiliknya terbentuk ikatan emosional yang kuat, sama seperti antara anak dan orang tua. Kucing merindukan kita saat kita pergi, senang saat kita kembali, dan mencari kenyamanan dari kita dalam situasi stres. Jadi, tolong, jangan percaya mitos tentang keegoisan mereka. Kucing mencintai kita dengan dalam dan setia. Kita hanya perlu belajar memahami bahasa cinta mereka yang tenang dan halus. Satu penemuan besar yang seringkali mengejutkan banyak orang adalah fakta di balik dengkuran kucing. Bayangkan saja, kucing Anda bisa mendengkur di pangkuan Anda, bukan karena senang, tapi justru karena ia merasa sakit dan secara naluriah berusaha menyembuhkan dirinya sendiri. Penelitian menunjukkan bahwa getaran pada frekuensi dengkuran kucing dapat membantu regenerasi jaringan dan tulang. Ini bukan hanya sekadar suara biasa, ini adalah mekanisme bertahan hidup yang nyata. Benar-benar sebuah kejutan, bukan? Menyadari hal ini membuat kita melihat perilaku hewan peliharaan kita dengan cara yang sama sekali berbeda dan menjadi lebih perhatian kepadanya. Sama halnya dengan mitos tentang kemandirian mereka. Ketika Anda memahami bahwa sundulan kepala yang lembut itu adalah setara dengan pelukan kucing dan tanda kepercayaan tertinggi, interaksi Anda dengan hewan peliharaan Anda akan naik ke tingkat yang baru. Kucing sama sekali tidak egois. Mereka hanya mengatakan, "Aku mencintaimu," dalam bahasa mereka sendiri, bahasa kucing. Seperti yang Anda lihat, dunia kucing jauh lebih kompleks dan menarik daripada sekumpulan stereotip belaka. Dengan menghancurkan mitos-mitos ini, kita tidak hanya belajar fakta-fakta menarik. Kita belajar untuk lebih memahami kebutuhan hewan peliharaan kita, merawatnya dengan benar, dan membangun ikatan yang benar-benar kuat, yang didasarkan pada pengetahuan dan rasa hormat. Terima kasih sudah menonton. Jika video ini membantu Anda mengetahui sesuatu yang baru tentang teman berbulu Anda, silakan tekan suka dan berlangganan saluran ini agar tidak ketinggalan pengungkapan baru lainnya. Mitos kucing apa yang pernah Anda percaya? Atau mungkin Anda tahu kesalahpahaman lain yang belum kami sebutkan? Bagikan cerita Anda di kolom komentar.